mengenai denge bendo hok sunak kito wak dale amik maye. สิ่งที่สุนัขทำ สิ่งที่ hok kito sunak buak. Bendo ni sunak kito wak bendo ni. Ha, maso kito duk amik maye tu, kito sunak wak bendo ni dale amik maye. Kalu kito wak bendo sunak dale amik maye, maye kito tu cak sempurno. Maye tu jadi sempurno, jadi molek, jadi สมบูรณ์, jadi สวยงาม. Ha, supanga rumoh ko ore ko, nah, nok wi สวยงาม tu keno ตกแต่ง. ไก่งามเพราะขน ขนงามเพราะแต่ง dio kato. Aye tu jangok sebab bulu. Nah, kiro nga aye hok ado bulu, jangok dok aye tu? Dok. Aye ni ke yo jangok, yo molek, yo สวยงาม sebab bulu yo. Tengok aye hok ado bulu molek-molek ke, oh, molek aye tu. Nah, supanga burung kok. Supanga burung kok. Pah maye kito pun nok wi molek, kito keno wak bendo sunak. Bendo sunak dale amik maye tu ado berapo perkaro, ado gapo ati. Cubo kito cek. Kito ngaji pagi ni, kito cek hok kito. Kito duk amik maye ni ke ibu bapok? Nah, kito duk amik maye ni ke ibu bapok, nah, ado ke dok bendo sunak ni? Yang pertamo. Nah, bendo hok sunak kito wak dale amik maye yang pertamo iaitu baco basmalah. Baco basmalah, baco basmalah. Apo baco basmalah? Iaitu baco bismillah. Baco bismillah. Belum pado kito nok amik maye tu ke, kito baco bismillah. Payo buleh duo. Baco bismillah sajo pun tak apo. Baco panok tu yo. Bismillah. Taro tu pun tak apo kok. Ataupun hok molek kali, hok afdal sekali baco wi habih. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, baco bismillahirrahmanirrahim pun buleh. Nok baco bismillah taro tu pun tak apo. Sunak kito baco bismillah belum pado, maso ko kito duk amik maye. Katonyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tawadda'u bismillah." Hendaklah berwuduk kamu dengan bismillah. Apo? Mung amik maye tu ke, mung keno baco bismillah katik nah. Ha, gitu. Dale kitab ulama sebut, dan sunak jugok kito baco, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Belum pado nok baco bismillah. Ado jugok dale kitab sebut sunak baco a'udzubillah. Ha, kalu kito nok baco a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim pun buleh jugok. Pah ado dok ibu bapok ore waswas? Maso amik maye ni ke waswas ado dok? Ado. Di antaro hikmah yang ulama kito sebut, nok wi kito hok ni tu selamat daripado waswas syaitan. Kito baco, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Hamak syaitan tubik dulu. Takut syaitan mari duk tepi kito, ko nok amik maye, wak wi kito waswas. Ha, kato. Deh, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Ha, tu. Pah tu amik maye. Ha, kito buleh pehe kato yang pertamo, bendo hok sunak kito wak iaitu baco bismillah. Nah, baco bismillah dale maso kito amik maye tu. Dok. Pah tu maso mano? Ha, kito pehe katonyo, satu, sunak kito amik maye, pah tu baco bismillah. Ha, pah tu maso hok kato sunak kito baco bismillah tu ke maso mano? Maso ko basuh di muko ko, maso ko basuh di palo ko, maso ko nok sapu di palo ko, basuh ko kaki ko, maso mano hok kato sunak baco bismillah ko amik maye tu? Maso mano? Ha, gitu. Nah, dale kitab sebut, sunak kito baco bismillah maso amik maye tu, ko kito basuh tange. Basuh tange hok sapa di pergelenge ni. Maso kito amik maye ke, kito basuh tange sapa sini dulu deh. Kito basuh tange sapa sini ke. Maso kito basuh tange hok sapa sini tu, kito baco bismillah piye tu? Kito baco bismillah ko piye tu? Pehe dok ni? Baco bismillah ko piye tu doh. Kito buko air peli keno nah, ataupun kito amik maye denge air koloh ko guano. Ha, kito buko peli lah mudoh, rama hari ni nyo peli. Kito buko peli pup, air tubik di peli. Kito pun halo tange. Maso ko nah kito basuh tange bek ni ke. Duo beloh tange ke kito basuh ke. Hok sapa sini ni, hok sapa di pergelenge ni. Nah, Kito baco bismillahirrahmanirrahim situ. Bismillah sajo pun buleh, bismillahirrahmanirrahim pun buleh. Ha tu. Pehe dok tu weh? Pehe deh, insya-Allah Taala. Pah kalu misalnyo kato lupo, ha. Ado dok, biaso dok lupo baco bismillah maso kak basuh tange tu? Biaso dok lupo? Lupo. Buke kito tingga. Dok. Gaduh doh tok ime duk maye doh ke. Gaduh doh tok ime duk maye doh. Kito pun nok wi de lah mo'oh ni. Ambik air maye pak paka basuh lalu doh. Dok baco bismillah. Biaso dok? Biaso. Ataupun lupo. Ataupun tingga denge sengajo. Dok kiro lah. Kalu kito lupo nok baco bismillah di awa-awa, di maso ko kito basuh tange tu. Pah tu, kito nok baco bismillah piye mano pulok? Ha ni. Misalnyo kato hari mano lah kito tu ustaz, kito tok biaso lupo, ingak sokmo baco bismillah. Ha, misalnyo kato kito hari tu gi lupo misalnyo. Pah tu nok baco bismillah piye mano? Hok yo royak mulo-mulo kito ngaji, sunak kito baco bismillah maso ko basuh tange. Dok, ko kito basuh tange. Pah kalu misalnyo kato kito lupo nok baco bismillah maso ko basuh tange, nok baco bismillah piye mano? Ulama kito jawab kato mano? Nah, kalu kito duk tengoh ambik air maye, kito lupo nok baco bismillah di basuh tange. Maso ko kito basuh tange tu, kito lupo baco bismillah. Pah tu kito duk ambik air maye, duk ambik air maye, nah, komo gapo, tok ingak lagi tu bismillah. Komo pak, basuh muko sudoh gapo, mari ingak dale hati lah, aku tok baco lagi bismillah sakni. Ko di basuh tange tu ke dok baco lagi bismillah. Pah tu kito nok mari baco bismillah ko duduk tengoh-tengoh ambik air maye tu. Tok kiro lah ko duk basuh di muko ko, ko duduk basuh di tange sapa di siku ko, ko duduk basuh sapuh palo ko, ko duduk, nah, apo ni, basuh di kaki ko. Kecek mudoh-mudoh, duk tengoh-tengoh ambik air maye, baru ingak lupo baco bismillah di awa-awa tadi, sunak kito baco bismillah ko duk tengoh-tengoh ambik air maye. Misalnyo kato kito mari ingak ko duduk nok basuh muko. Kito pun baco bismillahirrahmanirrahim ko basuh muko, tak apo. Gati hok kito lupo baco bismillah di awa-awa sakni. Pehe dok tu? Heh? Ko tok pehe, ambo royak keno kecek bahaso apo tok pehe? Pehe deh, insya-Allah. Ha, gitu. Misalnyo kato hari ni, misalnyo fardu takdir, nok wi pehe masalah. Nah, kito ambik air maye ko Zohor tadi. Sunak kito baco bismillah. Nah, kito buko peli pak, ha, kito nok ambik air maye. Nah, lupo baco bismillah. Duk maye, maye, komo gapo semuo. Pah mari ingak dale hati. Nah, pah mari ingak dale hati. Ha, lupo baco bismillah ni. Pah tu, aku duk tengoh ambik air maye doh ni. Nah, kito pun ambik air maye, baco bismillahirrahmanirrahim, ko basuh di muko. Gati hok awa hok ni tu. Pehe tu deh. Nah, baco berapo kali ustaz bismillah? Kali yo. Ha, baco kali yo, bismillah baco kali. Nah, pah misalnyo kato kito hari tu baco bismillah doh maso ko basuh tange. Maso kito basuh tange tu baco bismillahirrahmanirrahim, tak apo. Kito basuh anggoto mano pun tok nok baco bismillah doh. Mugo sunak kito baco bismillah mulo-mulo kali tu yo, ko di awa-awa tadi. Hok royak kato baco bismillah ko basuh muko ni ke, kalu kito lupo baco bismillah di awa, pah tu mari ingak ko tengoh-tengoh ni. Baco bismillah. Ha, gitu. Pah tu kalu misalnyo hok ni pulok. Kito ambik air maye sudoh doh. Ha, nah. Kito lupo baco bismillah. Mulo-mulo kito lupo baco bismillah. Duk tengoh ambik air maye pun tok ingak jugok. Basuh muko, sapuh palo, basuh kaki, duo beloh gapo siak doh. Sudoh basuh kaki. Bo sudoh ambik air maye, pup, mari ingak lah, aku tok baco bismillah lagi. Ha. Sudoh ambik air maye nok baco bismillah, lepah ado ambik air maye. Dok sunak doh. Tok sunak doh. Makno katonyo duo tepak kito buleh baco bismillah dale ambik air maye. Satu, dio awa-awa. Kalu lupo baco bismillah, ko duk tengoh ambik air maye. Kalu mari ingak. Pah kalu misalnyo kato kito ambik air maye sudoh doh, basuh kaki duo beloh gapo sudoh doh, baru ingak. Ha, nah, pehe dok? Baru ingak. Nah, baru ingak. Nah, baru ingak sudoh ambik air maye doh. Tok sunak baco bismillah doh. Ibu bapok adik kakok semuo, sunak kito baco bismillah maso ko mulo-mulo tuh yo. Kalu lupo ko mulo-mulo, mari ingak ko duk tengoh ambik air maye, baco ko tengoh duk ambik air maye tu. Kalu sudoh ambik air maye lako doh, pah tu, ko awa-awa pun tok baco, ko duk tengoh ambik air maye pun tok baco. Sudoh ambik air maye doh, nok baco bismillah, dok leh doh. Dok leh doh. Ha, gitu. Yo tok supo denga bab make. Kalu bab hal make, supo denga kito make nasi ni ke. Kito make ni ke bapok. Yo Nabi kito royak, "إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى. فإن نسي أن يذكر اسم الله، أن يذكر الله تعالى في أوله." Nabi kato, kalu kito lupo nok baco bismillah, ko nok make. Ha, kito make nasi pagi. Nah. Ha, nah. Allahumma salli ala Muhammad. Ibu bapok, kalu masalah niat tu, lupo niat ko basuh muko dok leh. Keno gi niat, keno gi basuh muko mulo, pah tu niat, pah tu sapuh tange mulo, basuh tange mulo, pah tu sapuh palo mulo, pah tu basuh kaki mulo. Ha, nah. Pehe dok? Ha, tu di antaro ibu bapok. Gini ibu bapok, ambo nok royak salagi. Bendo sunak kito wak dale ambik air maye ni, kalu kito takdok wak bendo sunak dale ambik air maye, air maye kito soh. Tok keno ambik mulo. Hanyo bendo sunak ni ke ibu bapok, kalu kito wak bendo sunak buleh pahalo, pah tu yangok air maye kito. Buke misal kato, kito takdok wak li bendo sunak dale ambik air maye ni. Keno ambik air maye mulo. Dok doh. Ha, dok doh. Pehe dok? Ha, toh nok ambik air maye mulo doh. Jadi doh air maye tu, hanyo tok sempurno. Bakpo? Gi tingga sangak. Ha, gitu. Pehe dok ibu bapok? Buke kato, ha, aku takdok baco bismillah ni, ambik air maye mulo. Dok. Jadi, masalah make. Kalu masalah make, Nabi kito royak kato kalu kito nok make tu ke, ha, supo nasi pagi ni. Kito nok make nasi pagi. Belum pado kito nok bubuh makene nasi dale mulut kito, baco bismillah dulu. Ha, kito baco bismillahirrahmanirrahim ataupun bismillah sajo pun tak apo. Bismillah, hok nok molek bismillahirrahmanirrahim. Kito nok make, nah, nok bubuh nasi dale mulut, kito baco bismillahirrahmanirrahim, make. Kalu lupo, kito, nah, napok lauk sedak lajok ke, ผัดเผ็ด beluk. Nah, jupo ผัดเผ็ด beluk. Nah, oh, ado apo doh? Oh, ผัดเผ็ด beluk sedak ah. Ha, sina mato. Pah, basuh tange gapo sudoh, pah, dok baco bismillah. Keno ผัดเผ็ด beluk tok baco bismillah. Puak, puak, puak make lalu doh. Lupo baco bismillah, napok ผัดเผ็ด beluk, misalnyo kato. Lupo baco bismillah. Dah. Duk tengoh make, puak, puak, puak. Habih pinge. Habih nasi pinge. ผัดเผ็ด beluk ado lagi. Tamoh pulok yang duo. Bah, ambik nasi namoh, tamoh bah wi. Bo nok make, nah, yang duo ni ke, baru ingak. Hah? Lupo baco bismillah awa-awa hok ni. Ko nok make mulo-mulo tu, lupo baco bismillah. Kito duk tengoh-tengoh make ni. Dok habih lagi, tok suk lagi. Pinge duo pulok. Dah, Allahu Akbar. Dah. Ha. Kito duk tengoh-tengoh make tu ke, baru ingak kato kito lupo nok baco bismillah di mulo-mulo. Sunak kito baco bismillah duk tengoh-tengoh. Duk make pah, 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 pah. Ha? Lupo baco bismillah hok ni. Bo lupo baco bismillah di awa-awa tu, duk tengoh-tengoh make tu. Baco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim, pah make. Duk tengoh-tengoh make baco bismillah. Tapi kalu kito duk tengoh-tengoh make, nasi ado dale mulut ke, tele dulu. Konyak, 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 apo ni, mamoh gapo semuo tu, tele gapo semuo dulu, baru baco. Buke kato nasik penuh mulut. Pah tu lupo kato bismillah. Pah tu, Bismillahirrahmanirrahim. Buke bek tu. Tele. Nah, mamoh gapo semuo tele gok wi, tak dok make ne gapo dulu, baru kito hok ni tu baco bismillahirrahmanirrahim, pah tu make mulo pulok. Pehe dok ni ibu bapok? Ha, ni dok. Nasik penuh dale mulut. Wah, lupo baco bismillah. Bismillah tubik bo, bo, bo. Nah, jange bek tu. Tu dio neh. Tele gapo dulu. Isle kito aja molek ibu bapok bab make ni. Nah, di antaronyo, nah, kito nok bubuh, nok suak nasik yang duo buleh. Nok suak, nah, yang duo pulok masuk ke, keno wi tele gapo habih doh, hok yang tamo. Misalnyo kito nok make ke, bismillahirrahmanirrahim, kito pun ambik nasik make bah wi. Kito make, kito pun mamoh, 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 tele gup. Bah habih doh nasik dale mulut, baru kito suak hok yang duo pulok masuk. Nah, suak yang duo, mamoh, mamoh, tele gup. Habih doh nasik dale mulut hok yang duo. Nah, bubuh pulok yang tigo, ha, bek tu. Dok, ha ni dok. Wah, make gong, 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 gong. Nasik tak habih lagi, tak tele lagi. Sumak hok lain pulok doh. Ayalah. Nah, ha, nyanyo. Nah, ha, tu dio. Hok tu doh duk kikir lidoh, duk kikir. Nah, apo, bibir mulut gapo semuo tu. Make bek tu. Jange gaduh make tu. Nah, tu di antaro. Pah Isle kito aja, pah Nabi kito, ibu bapok, yo make ko lapa. Nah, buke serupo ngan kito hari ni, kito make tok kiro lapa tok lapa make mato. Lek pagi make, tengoh hari make, pete make, bolah tu kenye cekak. Make gak tok tahu. Gano mu nok make. Nah, tengoh hari tik. Tok tahu tengoh hari. Pah mu tok kenye lagi, kenye lagi ni. Pah tu, tok tahu keno make muko demo wak bek tu, nge. Nah, kito ado sehari empat kali. Pagi, tengoh hari, pete, male, ado male jugok. Allahu akbar kabira, ibu bapok dan kakok semuo. Dok. Nah, tu jange bek tu. Nah, Nabi kito ke, yo make maso ko lapa, pah kito pun. Nah, make maso ko lapa katik lah. Nah, kalu aku kenye lagi ni, dak usoh make. Ha, maso lapa, make bek tu. Nah, sapo tahu duk letok bek tu. Pagi, tengoh hari, pete, male tu. Oh, nah, tu doh ibu bapok dan kakok semuo jadi malah. Nok maye, nok baco Quran malah, apo kenye lajok. Tok leh. Ha, dah. Tu di antaro. Allahumma salli ala Muhammad. Pah kito make pun terimo kasih kepado Tuhe banyok lah. Nah, kito buleh make kenye lek pagi. Nah, lek pagi pun kito kenye, tengoh hari pun kito kenye, lek pete pun kito kenye. Terimo kasih kepado Tuhe banyok-banyok. Sebab Tuhe wi make ni kepado kito kenye sokmo, sedak lagi. Sedak lagi. Pah make kali-kali buke pinge. Duo pinge make. Lek pagi duo pinge, tengoh hari duo pinge, tengok yo make. Nah, terimo kasih Tuhe lah. Nok ake banyok pun make lah. Nah, Tuhe kato nah, kulu wasyrabu. Makelah kamu, minumlah kamu rezeki daripado Allah. Pah tu make, make tu bendo halal, bendo baik, gapo semuo. Ha, make bendo hok halal, bendo hok baik, make, make. Makelah, pah tu terimo kasih kepado Tuhe. Dak, buke kato sudoh make gapo semuo dawo, alhamdulillah, patoh tok kato, jange. Ha, tu dio deh. Takut make ni kito make tu tok berkat. Nah, tu di antaro. Nah, jadi nok royak kato tengoh-tengoh kito duk make tu, kito baru ingat, ha, lupo weh. Nah, nok baco bismillah tadi tu. Pah tu duk tengoh-tengoh make tu, baco bismillah. Pah kalu misalnyo kato lupo baco bismillah, di awal-awal pun lupo baco bismillah. Duk tengoh-tengoh pun, duk tengoh-tengoh make pun lupo. Mari ingat sudoh make doh. Ha, ado dok bek tu? Biaso dok, biaso dok? Hok itu biaso dok bek tu? Awal-awal nok make, mulo-mulo nok make tu, tok baco bismillah doh, lupo. Duk tengoh-tengoh make, te duo pinge tu make. Nah, ha tu, make pinge mulo-mulo habih bak wi. Ha, demo pun tamoh sup pulok. Oh, nah, tamoh ผัดเผ็ด ike keli pulok. Nah, ผัดเผ็ด beluk pulok. Ha, ado apo doh. Nah, tak ado apo doh. Oh, namoh pulok. Duo pinge tok ingat lasung. Nah, tok ingat lasung. Ah, tak apo kito kato, tok ingat ko duk make. Pah tu mari ingak ko dawo doh. Dawo tu buke panggil namo o. Namo ke? Oh, gapo ustaz panggil namo kito? Dok. Nok kato dawo. Sudoh kito dawo, sudoh kito kenyepak, baru ingak kato lah, aku lupo baco bismillah sakni. Kito nok baco bismillah sudoh make doh buleh ke dok? Jawabnyo buleh, sunak jugok, sunak lagi. Bab make, baco bismillah di awal, di mulo-mulo. Kalu lupo baco bismillah di mulo-mulo, baco ko duk tengoh make kalu ingak. Kalu mari ingak di tengoh-tengoh make, baco ko duk tengoh-tengoh make. Kalu misalnyo kato lupo jugok ko duk tengoh-tengoh make tu, mari ingak ko sudoh make. Sudoh make basuh tange gapo siak doh, baru ingak kato lupo baco bismillah. Kito baco bismillah lepah ado make doh pun buleh. Kalu nok molek dio baco doa hok Nabi aja. Bismillahi awwalihi wa akhirihi, ataupun bismillahi awwalahu wa akhirahu. Lepah tu bismillahirrahmanirrahim. Baco hok tu. Baco doa, baco bismillah lepah ado make doh buleh. Kalu bab ambik air maye, baco bismillah di mulo-mulo, kalu lupo baco bismillah duk tengoh-tengoh ambik air maye. Kalu sudoh ambik air maye doh, nah, nok baco bismillah tok leh. Tok sunak doh. Adopun bab make, baco mulo-mulo. Lupo baco di mulo-mulo, baco ko duk tengoh-tengoh make. Pehe dok ibu bapok? Ha, nah, pehe dok ibu bapok? Baco di mulo-mulo. Kalu nah kito lupo baco ko duk tengoh. Tengoh-tengoh make tu baco. Kalu kito hok ni tu lupo gok, nah, baco ko sudoh make pun tak apo. Pehe dok? Ado satu, nah, hikayat cerito di maso Nabi sallallahu alaihi wasallam, ado sore sahabat tu, Nabi napok yo make tok baco bismillah. Yo make tok baco bismillah, Nabi napok syaite duk make kali nge dio. Hok kito ni ke, sapo-sapo make tok baco bismillah, syaite make kali nge kito. Seolah-olah kato kito make lah sedak taro mano tu, kalu tok baco bismillah, ibu bapok adik kakok semuo, syaite make kali nge kito. Selagi pulo seolah-olah kato kito tu duk jamu dio. Duk jamu syaite. Kito make nasi ko make gapo tok baco bismillah, kito duk jamu syaite, wi syaite tu ado reng untuk mari khianat dan tipu kito pulo. Yo ado syaite gemuk nge syaite kuruh. Ni dale kitab sebut, syaite gemuk denge syaite kuruh, ibu bapok. Syaite gemuk ni sebab gapo? Sebab kito make nasi tok baco bismillah, syaite gemuk. Syaite gemuk weh duk nge kito weh, gemuk syaite tu, boya syaite tu, minyok syaite tu. Bakpo? Kito make nasi lek pagi pun dok baco bismillah. Kito make nasi tengoh hari pun dok baco bismillah. Kito make lek pete pun dok baco bismillah. Syaite gemuk lalu doh. Gemuk lalu doh syaite tu. Pah syaite kuruh. Syaite kuruh ni bek mano? Syaite kuruh ni ke syaite hok duduk kali nge kito. Tapi yo tok leh nok make kali nge kito. Tu syaite kuruh. Bakpo? Lek pagi kito make nasi lek pagi baco bismillah. Syaite nok make kali nge kito tok leh. Tok leh, ibu bapok. Nah, kito make nasi tengoh hari pulok. Syaite pun mari pak kito make nasi. Nok make kali nasi, nok make kali kito lah. Kito baco bismillah. Bah syaite nok make nasi tengoh hari kali kito, jetak tubik. Lari dio. Ha, kito nok make nasi lek pete pulok. Syaite mari pulok nok make kali nge kito. Kito tok ajok pun. Tapi nok make kali nge kito. Kito baco bismillah pulok. Bah syaite lari. Tok leh make. Sapa kuruh dio. Kuruh dio, bakpo mu kuruh, he syaite kuruh? Aku tok leh make nasi kali nge yo ni. Lek pagi pun, lek tengoh hari pun, lek pete pun, tok leh nok make kali nge dio. Bakpo? Yo baco bismillah sokmo, tahu lah. Nah, aku, pah mengano gemuk, aku duduk nge yo tok baco bismillah kali. Nah, aku pun tido kali nge yo gok lek male-male. Ha tu, bakpo mu tido kali nge yo buleh? Yo tido tok baco doa pun. Ayat kursi tok baco nok tido. Doa-doa tok baco. Pah keno mung napok nah mato ni jadi mek apo, jadi hite supo nge mi penda, ma pendi. Mi penda tu. Aku nok tido kali nge yo tok leh male-male. Baco doa sokmo. Sekak ngaji ni ke, oh, nah, baco Ayat Kursi tok reti wadu. Aku nok tido lah, ngayo sta. Male me tok leh. Baco Ayat Kursi kecak aku, kecak aku. Aku nok gi tido kali ni tok leh. Ha ni bapok. Ha ni bapok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah. Pehe dok? Ha, tu dio. Allahu Akbar. Syaite yo tok kiro. Tok supo nga kito manusio, kito manusio banyok baso. Nah, keno lauk go tu, keno lauk go ni. Syaite buleh make kalu kito dok baco bismillah make. Allahu Akbar. Yo make kali nga kito. Nah, sebab tu fak kito semuo keno baco homo. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Bismillah wa barakatillah. Bismillahirrahmanirrahim. Baco mitok wi berkak. Nah, wapo te nasi hok masuk dale perut kito, mitok wi berkak ibu bapok. Apabilo ado makene hok berkak masuk dale tubuh kito, dale perut kito, kito raso rajin nok maye. Rajin. Nah, kito raso, hari ni geno aku ingak ko Tuhe sokmo. Nah, geno hari ni aku, apo ni, aku ingak kepado Tuhe sokmo hari ni. Nah, hari ni aku raso nok zikir, nah, nok selawat ke Nabi. Raso rajin maye, raso nok maye dulu. Nah, bek ingak sokmo, pukul berapo zuhur lagi? Tengok je pak pukul 11.30 baru dok lagi. Geno hari ni aku raso nok maye, raso nah nok zikir, raso ingak Tuhe, raso dok mikir ke akhirat. Apo? Di antaronyo sebab kito make nasi lek pagi tadi tu, kito baco bismillah, makene hok berkak masuk dale perut kito. Dale tubuh kito ibu bapok. Kalu ado makene hok hare masuk dale perut, oh gelak. Nah, tak ado ingak Tuhe langsung. Nah, bo dengar ore be zuhur, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, raso serabut. Raso serabut. Ha, tu, tu. Nok oyak kato ibu bapok. Sebab tu fak kito semuo mama, nah, doa dengan Tuhe. Pah makno doa Allahumma barik lana fima razaqtana tu. Apo makno tu? Kito baco mitok wi Allah Taala bagi berkak dale rezeki hok kito nok make. Pehe dok? Pah kito ingak dok? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar tu. Ingak dok kito? Ingak. Ingak. Kade-kade kito ore tuo, kito cik, kito mok, kito ibu bapok, adik kakok semuo. Ha, nah. Tok ingak. Kito suruh cucu kito hok ni tu baco. Awe, baco doa, nah, belum pado make nasi sikik. Ha, cucu kito ngaji tadika ke. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kito tuo pun akak tange jugok. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Amin. Ha, gitu. Tak apo, wi cucu kito baco apo. Ha, ataupun wi anok kito hok leh tak apo. Mugo yo ingak, mugo yo ngaji tadika. Nah, kito ore tuo biaso ngaji jugok tadika maso dulu. Pah tu dok, pah tok ingak doh. Dok baco gedok lah tok ingak tu. Tapi kito ingak, fak kito ingak. Ha, nah. Nah, baco-baco doh. Allahumma barik lana fima razaqtana. Apo? Kito mitok wi berkak. Nabi aja tu doa tu. Nabi baco, ko nok make tu Nabi baco doa tu. Apo? Mitok wi make ni, nasi kito nok make. Nah, ataupun lauk kito nok make ni ke, hok duduk depe hide kito tu, make ni hok ado dale hide hok kito nok make dek pagi ko, tengoh hari ko, pete ko, ado berkak. Ado berkak ibu bapok adik kakok semuo. Semogo sayo doa deh, semogo fak kito semuo dapak makene yang berkak sokmo tiak-tiak hari. Amin. Nah, amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Itu di antaro ibu bapok adik kakok semuo. Habih. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibu bapok adik kakok semuo, itu yang pertamo. Bendo hok sunak kito wak dale ambik air semaye, ibu bapok adik kakok semuo, yang pertamo, iaitu baco bismillah. Baco bismillah. Ha, nah, nok baco bismillah sajo pun buleh. Nok baco bismillahirrahmanirrahim pun buleh jugok. Lepah tu ado sebut dale kitab, sunak kito baco, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ha, dulu. Lepah tu bismillahirrahmanirrahim. Ha, baco bismillahirrahmanirrahim tu maso mano? Maso ko kito basoh tange ni, duo pergelenge. Ha, ni. Kalu kito ambik air maye dale bilik air, tok soh baco bismillah. Neh, kalu kito เอา apo ni, เอา apo, น้ำละหมาดในห้องน้ำ tok soh baco bismillah. Pakat ambik air maye bek tu. Nah, baco dale hati ko gapo ikut lah. Tapi nok baco kok mulut tubik kok soro tok leh. Dale bilik air deh. Kalu kito ambik air maye luar pado bilik air tak apo. Nah, kalu kito ambik air maye, kito wak tepak air maye suku luar bilik air. Kito baco bismillah situ tak apo. Tapi kalu kito ambik air maye dale ห้องน้ำ tok leh baco bismillah. Tok leh baco bismillah tubik kok mulut ni tok leh. Pehe dok? Ha, tu di antaro. Buleh pehe deh, masalah ni buleh pehe deh. Habih itu. Bendo sunak kito wak dale ambik air maye yang keduo, iaitu ibu bapok dan kakok semuo, basuh duo tange. Ni, basuh tange sapa sini. Ni. Nah, basuh tange sapa sini. Pehe dok? Ha, nah, ambik air maye dale ห้องน้ำ buleh dok? Buleh. Tapi syarak dio keno wi dale bilik air maye kito tu cuci pado najih. Nah, misalnyo kato kito masuk bilik air, kito, nah, maah deh, kecing gapo semuo dulu, pah tu kito pun basuh. Buke kito kecing tok basuh, kito pun basuh. Kito ambik air cucur, nah, pah cucur di tepak kito kecing tu. Kito cucur, nah, makno tu, kito cucur wi rato lah. Wi air kecing hok duduk ngecik kok tepi-tepi pun, yo tubik ugok. Yo gi kelinge air hok kito basuh ni. Apo kito, nah, apo namo ni, yakin katonyo, nah, najih-najih hok ni tu tubik lako doh, kito basuh lako doh, kito pun, nah, kesok, nah, beledi hok kito duk, apo ni, taruh air tu kesok beledi, bukok air peli, ambik air maye. Ha, buleh. Takdok apo, tapi keno jago najih tu jange wi ado duk kiling-kiling tu. Keno basuh dulu. Basuh bilik air gapo semuo, nah, yiruh-yiruh gapo semuo tu. Kalu misalnyo kato ado bilik air sutetoh. Kalu ado bilik air hok kito, nah, kito แยก, kito becek tak apo. Nah, sini bilik air mani, sini bilik air, nah, apo ni, bilik air hok, apo ni, mani sajo. Hok ni bilik air hok biaso ambik qada hajak. Nah, ไถ่ทุกข์ไถ่บาป gapo semuo ni. Ado apo supo. Ha, pehe dok ibu bapok dan kakok semuo deh. Habih itu. Kalu rumoh kito diri buke rumoh sewo ke, kito wak lalu doh lah. Pak air maye so luar tu. Nah, kito wak pak air maye so luar. Suku lalu doh. Hok tu molek kali. Ha, pah tepak ambik air maye hok kito wak ni ke, jange kito gi duduk kecing gapo situ lah. Nah, tepak ambik air maye ni ke, ก็คือ untuk wak tepak ambik air maye so yo. Kalu nok kecing nok gapo semuo tu masuk dale bilik air ni, masuk dale ni. Deh. Ha, tu dio deh. Itu di antaro habih. Yang keduo, ibu bapok, bendo hok sunak kito wak dale ambik air maye ni, basuh tange sapa sini. Deh, sini. Ni, ingak molek, dengar molek. Basuh tange sapa sini ni. Nah, tepak hok sunak kito baco bismillah. Bo kito buko peli ke, buko air ke, ataupun kito celuk ke, kito ambik air maye, kito basuh tange dulu dak? Basuh tange sapa sini. Kalu hok kito ngaji rukun ambik air maye mareng, basuh tange hok sapa sini. Hok ni hok rukun, hok basuh tange sapa siku ni. Hok tu hok rukun. Hok ni basuh tange sapa sini. Deh. Ha, nah. Pehe dok? Ni basuh tange sapa sini. Hok ni sunak ni. Ni, bendo sunak. Deh. Kito basuh tange sapa sini. Ha, dah. Kito buko air peli pak, kito pun, nah, gosok bek ni lah. Nah, wi, nah, gel gapo semuo tu, molek yo we lah. Pehe dok? Ha, nah, we lah gel ko cicing apo. Takut air hok ni tu ibu bapok dan kakok semuo tok sapa. Nah, takut tok sapa, takut biaso kito paka gel ke, ketak lajok ataupun cicing ketak lajok, buak wi air hok ni tu tok sapa ni. Bawoh, ha, we cicing, we gel. Kalu misalnyo kato cicing longa doh, gel longa doh, tok soh we, tak apo. Sebab nah kito pulah-pulah, nah, apo ni, kesok-kesok gerok yo sikik pun, nah, air pun sapa doh bawoh ni, air pun sapa doh bawoh cicing tu, tak apo. Nok molek yo, yo takut kito lupo, yo ado gak setengoh-setengoh ore tu, we cicing tok, we apo, gel tok, we cermin mato tok, sudoh ambik air maye, tingga situ. Pah tu cari lah dale kereto. Sudoh maye pak, duk mano cicing ku, duk mano gel ku, duk mano cermin mato ku. Ha, takut lupo ke? Ha, kito pun wak bek tu hok apo gak. Nah, tu di antaro. Buleh pehe tu deh. Ha, tu. Jadi makno katonyo bendo hok ni, basuh tange sapa di pergelenge, ore panggil sini ke pergelenge ni ore panggil ni. Nah, pergelenge ni. Kito ambik air maye, nah, basuh tange sapa sini, bendo sunak. Bendo sunat. Pah bendo sunat ni ingat molek. Bendo sunat kalu kito tak dok wak pun air maye kito soh. Sebab yo bendo sunat, bendo sunat kalu kito wak yo buleh pahalo. Kalu kito tak dok wak bendo sunat dale ambik air maye, air maye kito soh. Tapi molek wak bakpo? Nok wi air maye kito sempurno. Nok wi air maye kito jadi molek. Nah, pehe dok tu ibu bapok, pehe tu deh. Insya-Allah Taala. Ha, tu. Pah kito baco bismillah hak ni tu. Maso kito basuh tange ni. Maso kito basuh tange ni, kito baco bismillah. Habih. Itu bendo yang duo hok kito sunat wak dale ambik air maye.